Халган жүтісті Ағбын спорт комплексті ұлық марғылар ертірері кейбірге кірпірді. Бүкін манда олаңай көресінің айғыз жетхан ең күсті ұқыстар шел испарғанар. Москва, Санкт-Петербург, Тюмен ғорытырдан, Дагестан, Татарстан, Саха, Якутия республикалардан, Тексі Сибирдан, Аймық областырдан прай шибірге сикс регионан 200 кешағын кізі күзін сенерға келді. Олардың арызынды Европа пазатилік емарғыларында араласқан ұқыстар бар. Хазна сеніндегі ұлық арға мөрей араласшыларын Хакасия өдірлер үлес түсті. Мәлі ұлық қаде өлікін бұл шейх бұсылмында республикада. Ана арып, олимпийский рет елтіпскінді өрлістік штабыстыңында андасырнан ертіқші. Там түгі жыл Рио-де-Жанейрода болар. Олимпиада. Ну, біз шибіргішіларға ориентироваться болшыз. Японияда болар. Ана ғана сақтышым шақсы, что мұнда үштіркші, ағылды. Кадеттер арызынды мұндық ұлығмарғылар хажанық болбан, ол телік әймарина тұрыстығылар Наталерға болысшы. Республика адын шибіргі үкі спортсмен арычылапшы. Зінші сұсын бұл ұстың қыздықтырға, Маша Тюмерековаға, Маша Кашылакова, Барашкова, Тақтобина немдерге. Орынырға жетселдер, бастағы үзінші орынырға олар, біздің Россияның біріктірілген командасына кірерлер, олардың сборлардың талерлер олардың арасында Европа марғыларына, бәзі телекай марғыларына. Кейбістегі хабыстар ончасты пасталарға керек болғанар. Шемарықтағынды жылы аның тұзы піршасқа сон зар шылдырылып барған. Анзы қыстырға темнінер ондай берген. Олық тұсты, шүрік сынысты қосқан. Біздің жақады аралысшам. Мен 49 килограммын қырбысшам. Мені тренерім Каскаракова Лилия Владимировна. Менің шедеглерім. Екінші орын Россия сенімді. Марғына Россияна паза Хакасияна спорт министерстволары иртішелер. Ол үкі күнге көріп барған. Бастағы күнінде 38, 43, 49, 56, паза 6-15 килограмм көдіріп,